Dwi'n meddwl bod yn bwysig i artist gael full artistic licence efo be maen nhw'n creu a ddim cael limits a be maen nhw'n cael dangos yn ei waith nhw. Fel Sanderson ydw i, dwi'n 16 a dwi'n byw yn Halach. Dwi'n artist a dwi'n gweithio gyda bandiau enghraifft Lewys a Rebecca Riots i wneud clawr album. Pan o'n i fach, nes i byw yn De Affrica ac yn Sbaen a mae hwnna wedi cael influence arna i achos dwi wedi dysgu iaith wahanol, dwi wedi dysgu diwylliant wahanol. Mam fi'n dysgu celf, felly dwi wedi tyfu fyny o gwmpas gwaith celf. Nes i cychwyn efo wneud gwaith celf i Lewys. Mae Lewys yn artist o Dolgella a mae o'n rhyddhau cerddoriaeth ar recordiau coach, sef label Ows Gwynedd. O gwaith celf yna, dwi wedi cael fatha recognition gan bandiau arall i wneud celf a dyna beth dwi'n wneud rwan. Cynta, dwi'n clywed y can a dwi'n gwybod enw y can a be mae o'n amdan. Dwi'n mynd ati a dwi'n tynnu llun fy hun a wedyn dwi'n mynd dros y llun ar Photoshop i wneud fatha outline. Dwi'n cael gwared o layer efo llun arno fo, felly mae'n just outline bach a wedyn dwi'n dewis lliw sydd yn bright a sydd yn fatha quirky. Ar ôl i fi wneud y gwaith i Lewys, nath band o'r enw Rebecca Riots dod ato fi. Maen nhw'n dod o Sir Fôn, dwi'n meddwl. Nath nhw gyrru y can i fi a nes i clywed o a nath nhw'n dweud bod nhw eisiau fatha tap cassette ar efo. Dwi'n meddwl mae gwaith celf cerddoriaeth yn bwysig achos dwi eisiau creu pethau sydd yn aros yn meddyliau pobl a dwi eisiau gwneud pethau mae pobl yn cofio. A gyda yr un Rebecca Riots mae'r tape sy'n dod allan o'r cassette yn siap dynes achos dyna oedd y can amdan. Fatha foreshadow o beth sy'n mynd ymlaen yn y can. Does dim byd sy'n rili yn ysbrydoli fi wneud y gwaith celf yma, mae jyst yn beth sy'n dod yn naturiol i fi a beth sy'n dod i meddyliadau pan dwi'n clywed y can. Dwi'n meddwl bod yn bwysig i artist gael rhyddid yn be ma'n creu ac yn cael expresio ei hunan heb limits.